Vendedór sira iha merkadu Manleuana hato'o preokupasaun ne'e, tanba daudaun ne'e valeta iha odamatan boot merkadu Manleuana kloot no entupidu, hodi halo bee fo'er suli tama fali ba merkadu laran, kauza husi kanu kanalizasaun bee iha área ne'e kuak. Relasiona situasaun ne'e, vendedór sira husu ba Diresaun Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili atu koordena ho tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste atu bele rezolve problema ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Guarda Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Dili hateten, Guarda Jestaun Munisípiu Dili koordena ona ho tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste atu rezolve preokupasaun vendedór sira nian iha semana ne'e. Sulen arbiran ba ne'e primeiru, iha parte teku-saka, ne'ebé kanu tohar, i depois pipa sira ne'ebé envolve rolamentu, ne'e moídu hotu ne'e, bee ne'e la metin, entaun bee ne'e sai. Halo kedas, ita la kontrola, bee ne'e sulen arbiru ba, masu ende katak, halo bee sira ne'e mós balu ba bokon. Depois sai naluhin ba fali ba estrada ba malanan mós. Ya, koordena tiha ona ho BTL para haree problema ne'e. Ekipa, agora BTL iha ona ekipa ida naran leakage control, ka ida ne'ebé mak hanesan ekipa kontrola ba kanu kuak sira iha Dili laran tomak. Ne'ebé sira halo identifikasaun ona, espera katak iha tempu badak bele hadi'a tanba ohin mós servisu balu ne'ebé sira halo iha fatin balu. Ne'ebé ohin sira identifika ona, i ha'u espera katak semana ida-ne'e nia laran sira bele hadi'a. I tanba ida-ne'e mós liga direta, ne'e mós hanesan liga direta ba iha merkadu, la'ós ba fatin balu de'it, maibé ba ita servisu hamutuk ho jestaun merkadu. Ne'ebé ita agora fornese bee ne'e direta ba iha jestaun ba merkadu nian, para atu bele fornese ba iha fasilidade sira ba iha merkadu sira laran. Antes ne'e vendedór obralan iha merkadu Manleuana husu ba Autoridade Munisípiu Dili ho BTL EP atu taka kanu kuak ne'e, nune'e labele prejudika vendedór sira-nia atividade negósiu iha merkadu ne'e. Bee bor bee ne'e, sira ko'a estrada ne'e, dada bee ne'e sai ba atau ba Estranatu ba Canossa. Ne'ebé ko'a estrada ne'e, dada sai bee torneira boot ne'ebá sai ba, fura kuak tiha moru ne'ebá, entaun sira taka ne'e taka la nu metin. Entaun bee ne'ebá mai volume boot, bee sai ba, sai labele. Tun ba dalan ida be, dalan tama ne'e mós tanba ida-ne'e metin to. Entaun bee la bá, bee nakun de'it ne'e, entaun bee tebe kuak tiha. Bee ne'e foin tinan ida tinan rua ona. Mai bee sai maka'as tebe kuak. Ne'ebé saida, ida-ne'e só hadi'a ne'e hanesan ne'e. Bele hasai tiha kuak tiha be estrada ne'e. Estrada karik tama ne'e, kuak tiha estrada ne'e para halo tenke halo luan boot. Tanba bee tun ba labele. Tuir dadus vendedór sira ne'ebé daudaun ne'e halo negósiu iha merkadu Manleuana hamutuk 600 resin. Tuir observasaun GMN, bee nalihun iha odamatan boot Manleuana nian, tanba valeta iha fatin ne'e entupidu hela. Abraão Amaral, GMN.